Keluarga Indonesia pasti pada punya lemari es dong ya, alias kulkas. Tapi mayoritas masih menggunakan listrik kan? Kalau listrik sampai mati, wih gawat. Bisa-bisa bahan makanan dan masakan harus berakhir di tempat sampah. Karena listrik gak selamanya bisa diandalin, ada loh kulkas yang bisa ngedinginin dan ngawetin makanan yang gak ngebutuhin listrik. Ini dia kulkas tanpa listrik, namanya ground fridge. Bentuk ground fridge ini emang gak seperti kulkas biasanya ya. Bentuknya unik banget. Ground fridge seperti gudang mini yang ditanam ke dalam tanah. Karena tanah memberikan suhu lebih dingin dibandingkan udara di permukaan. Bagian ground fridge yang berbentuk bola besar dengan diameter 228 cm ini terbuat dari polyester. Kerennya lagi, keluarga ruangan dalam bola ini bisa menghasilkan suhu antara 10 hingga 18 derajat Celcius sepanjang tahun di daerah tertentu loh. Nah, agar suhu mencapai titik terdingin, ground fridge harus ditanam sampai kedalaman 1 meter. Buat masuk ke kulkas unik ini harus pakai tangga. Unik banget kan? Ground fridge ini cocok digunakan untuk menyimpan bahan makanan seperti keju, aneka sayur mayur, buah-buahan, dan aneka minuman seperti anggur. Rak di dalam ground fridge dibuat melingkar dengan kapasitas mencapai 20 kali dari ukuran kulkas biasa atau setara 500 kg makanan. Keren! Keluarga Indonesia, kulkas unik ini dibuat oleh Floris Skunderberg untuk perusahaan Weltevre. Membuat kulkas tanpa listrik dari Belanda. Cara kerjanya ground fridge emang ngikutin cara nenek moyang dahulu menyimpan makanan di dalam tanah agar tetap dingin. Kemampuan ground fridge sebagai kulkas tanpa listrik ini pun akhirnya mendapatkan penghargaan Dutch Design Award 2015. Gimana keluarga Indonesia? Tertarik punya ground fridge nggak? Tapi pastinya keluarga Indonesia harus punya halaman yang cukup untuk menanam ground fridge-nya ya.